Hello, moi tu Jamir, apni ase Hornbill TV. Dimapur supermarket te weekly bazar kuria tu local vendors khan nimite ekta dangor din ase. Tai khan laga local products, sabji pata khan ani kena bikri kuribole. One week te Wednesday bazar kuria tu local vendors khan nimite kiman faida ase, IB ground report sabo, reporter Adona logote. Hornbill TV aji supermarket te aina ase, sundur nathakile bi phul la mojo te khara kurise koile alop tu glow hoi jai koa tu hosa ase niki? Aji weekly bazar, etu Wednesday bazar ase, to one of the Dimapur te market te one of the largest flower ekta ahi kena ani kena bikha laga hobo niki? Aji moikhan etu supermarket te aji bazar kura laga moikhan ekta short coverage kuribole ase. Kile mane etu supermarket tu ekbar etu Wednesday bazar te bishi bhag tu local manu he ahi kena etu bazar kura laga ase. Alag market te, new market te saise koile daily market tu thake, kintu non Naga khan he bishi bhag tu market tu dominate kurina ahi thake. Yate phul ekla nohoi kena kha sabji bi alag alag jaga pra sob local ani kena he bikha laga ase. Aji moikhan yate supermarket te ene jai kena kunba local khan logot bi interaction kuribo. Kile aji supermarket te ahi na etu moikhan aji etu coverage kuri ase koile, ekta main tu local manu khan ke ekta opportunity, tai khan laga saman, kha la saman, sabji la saman hobi, phul khan hoile bi ani kena ekta bikha bole ekta chance dia nimite tai khan ekta faida loi na ahi thake. Cameraman, moi ke follow kuri na ahibi. Aji itya tu itu line tu flower laga side he ase. Apni khan dikha nisna itu jaga te birai ase koile sob manu ke aji tu sundur he dikhi ase. Kile mane phul khan tu bhal bhal he ase aro yate moikhan kunba aunty khan logote bi interaction kuribole kosis kuri sabo. Iman camera te iman ta comfortable nohoi de ki to hoi jabo. To yate moikhan aro yate didi bi ase, didi ke ekbar ekta duita ene kotha kuri sabo. Apni khan yate ahibi, phul la osor te khara kurile aro itu pra bi sundur hobo. To anyway, sister, itu apni khan hoi, every Wednesday yate bazar tu kuri thake. To apni khan phul ana tu kinika ase? Apni khan nijor pala la ase na alag jaga pra bi order kuri na ani na bikai thake? Thank you, Hornbill TV. Aro moi khan tu nijor bi pale aro etu kini kine bi ane moi khan tu na. Aro kitiaba nathaka la tu sathi khan logote bi ane enika. To ine apni khan hodai Wednesday te ahe na bikai na, na kinika ase? Every Wednesday ahe moi khan na. Khali hapta te ek din he ahe moi khan. Acha. To ek din te ine ekta yate supermarket te bi ek din weekly bazar dia tu kinika apni khan laga business hobi, apni khan ke bi kinika support kurina ase, inika ekbar ahibole time dia tu? Bishi bhal ase moi khan karne tu. Hapta te ekbar hoile bi moi khan ke sufficient pra moi khan pai. Ishwar morom pra moi khan bi eni profit tu pai kena bhal pra ghor cholibo pare. Acha, ajikali bishi bhag tu maiki khan ke saise koile ghor te bishi manu tu phul pali na ahi thake. To ajikali la itu phul la business bi kinika ase? Moi karne tu bishi bhal ase. Professionally ekdum bhal pra kuribo pare ase. Bishi bhal chole ase. Manu khan tu kobo napare. Moi jane tak tu bhal manu khan, friend khan karne bi bhal hobo. Moi jane tak tu. Thik ase, thank you so much. Bishi bhag tu camera te ahibole manu comfortable nathake, hoile bi apni time di dise. Thank you. Moikhan aji itya itu phul laga line ase aro piche te moikhan itu specially local vegetables khan alag jaga pra ani kena, alag district pra bi ani kena bohi thake aro moikhan la neighboring itu Assam, Karbi Anglong pra bi tahan local saman khan ani kena, kha saman, vegetables khan ani de aro price saise koile tu ekta kunba manu tu koi local manu laga, local manu ase, Naga manu ase koile dam bishi ase, extra mange khua laga bi ase. Itu market te aina kina faida pai ase aro itu weekly bazar Wednesday yate supermarket te khura bi kiman bhal ase, itu bi moikhan apni khan ke dikhai dibo. Market la he aji moikhan kotha kuribo. Ahibi. Moikhan dikha nisna, bishi bhag alag moikhan la neighboring states itu Karbi Anglong pra bi tahan la local products khan, kha saman, vegetables khan sob ani na thake aro dam khan bi moikhan ekta hudibole mon ase. Acha, aunty, apni tu kote pra ala ase? Assam. Karbi Anglong pra? Acha. Amar ei olop Nagamese bhal pra kobo paribo niki? Acha, apni khan tu Karbi Anglong pra ahe na? Acha. To ama itu tu kiman ase? 50 ase. 50. Acha. Apni khan hodai Wednesday te bazar te ahe na, na ketiaba ahe? Ahe, ahe. Ahe thake. Acha. To nijor pala la ase na, sob local ase na? Oh, local ase. Local ase. To Karbi Anglong te sale tu bhal ase na, na yate Dimapur te aha time te sale tu bhal thake? Ketiaba to yate bhal ase. Ine moi la piche te sa tu bishi bhag tu Karbi Anglong pra ania laga ase. Aro yate didi ke bi ekbar hudi sabo. Didi, apni tu kote pra ase? Moi to Assam, Karbi Anglong para. Kinika ase sale tu yate Dimapur te aina apni khan khas, apni khan la saman bikri kura tu kinika ase? Bhal ase na kinika ase? Ase, bhal ase. To itu tu kiman ase? 20 rupees. Acha. Karbi Anglong te sale bhal ase na yate Dimapur te bhal ase? Sale bhal ase. Itu karne hodai Wednesday na ahe na? Oh, hoi, hodai ahe. Thik ase, thank you. Aji Wednesday bazar te sob kisim kisim saman, kha saman khan pai, hamuk bi ase, aro yate Sonali murgi bi ase. Bishi bhag tu najana khan tu local ase koi hoile bi, etu tu Sonali ase na? Sonali ase. Sonali ase na? Acha, etu Sonali tu jura de, I mean, tinta ase na? Acha, kiman mange etu Sonali tu? Ami khan bi local nisina dam para lobo lage. Etu Sonali, etu itya tinta jura ke kiman ase? Tinta to 900 hobo. 900. Acha. To local murgi dam na Sonali dam ase? Local dam ase. Local dam ase na? Acha. To apni khan tu Sonali ane na itya tu? Kote para ani ase apni? Itya ane, hodai nohoi. By chance. Etu Sonali tinta jura ke 900 ase koise. To local bi pai, Sonali bi pai, sob pai de. To apni khan differentiate kuribo naparile local nisna loi lobo. Anyway, aji bishi bhag tu Karbi Anglong pra ana la sabji khan bi bishi ase, aro yate sob mix ase. Acha, Wang, moikhan ine supermarket te aise koile kha saman khan alag alag pai tu na, aro itu tu chimti la anda ase na, ante, aro itu Nagamese pra ki koile? Hoi, hoi, hoi na. Itu Nagamese pra ki koi hoile bi, itu bi bishi mitha ase. Sorry. Aro itu tu chimti la, itu chimti dangor la na? Hoi, chimti dangor la. Bishi bhal ase, olop tenga tu olop tenga thake. Hoi, hoi. Acha, aunty, apni tu kote pra ase? Nabari te thaki ase. Hoi, hoi. Itu khan tu apni khan kote pra pai na ani thake? Dusra manu pra kini na kineka ase? Karbi khan para ani ase. Tate wholesale loi kena ini 10 toka, 20 toka khabole na, loi kena hi bikai ase. Acha, aunty, itu Wednesday te itu bazar tu kuri thake, to sale tu kineka thake, aro manu khan bi itu local products khan tu kineka loi? Saman tu bhal rakhise koile bhal para sell kuribo, aro manu lobole mon nathaka tu ama khan loss hi hoi kena jai, enaka na, kinaka nakoi. Bishi sell kuri ase kobole bi napare, din bhal time te sell kore, enaka hi ase. Thik ase, thank you so much. So, in the meantime, ajikali moikhan jana nisna supermarket te itu ghas kati dia piche te renovation work khan bi jai ase, aro itya moikhan jana dikha nisna moi la side te itu tan itu drainage system banabole laga ase. Bishi bhag moikhan supermarket te aise koile pani bishi girise koile yate bi pani jama hoina flood nisna hoi thake. Aro hoile bi this time tu tahan ekta bhal initiative loina tahan itu drainage system bi banabole kosis kuri kena ahi ase, tate para banai kena ahi ase, aro moi la left side phale bi tahan itu ekta garden nisna banabole ase naki, ekta renovation work tu moikhan process tu ja laga tu dikhi pa ase, hoile bi work progress laga saise koile olop aste ase, aro moikhan huni paise ki itu olop fund komti hua nimite itu renovation work khan bi olop deri hua ase koise, kintu itya moikhan dikhibo para tu tahan itu yate left side te drainage system tu banai na tahan jabole la ase. Bhal para etu drainage system bhal hoise koile etu market bi one of the busiest market Wednesday bazar time te khula time te olop tu traffic hobi aro manu khan bi etu tahan laga dukan khan khulibole laga tu olop tu aram pabo. Kintu olop tu work progress tu olop slow hoi ase. Hoile bi manu tu ahi kena yate saman kina la tu kumti nohoi. Apni khan dikha nisna sob remix ase de etu market te. Thik ase, moikhan yate ahina ase aro yate traffic jam ase. Rasta osor te etu pathor lagai dise aro manu rush hua nimite itya traffic tu jam hoi ase. Sob manu bi jaldi jabole mon. Rasta tu kun bi eki line te najai, to eneka jam hoi jai moikhan yate supermarket te bi. Manu bishi ase, etu karne. Yate malik la raja marcha tu sell bhal ase to. Kiman ase etu, 1 kilo tu? 320. Kote pra ane la ase? Etu New Market para anise. Hoi. New Market te etu raja marcha la kheti bhal ase niki? New Market te kheti nohoi to, etu to Assam para ahi ase. Thik ase, New Market pra anise koise, etu karne, New Market te raja marcha la kheti bhal ase niki bhabisile, Assam pra ane la ase koise. Aru yate saise koile moikhan etu paka sob local la sabji, pumpkin khan bi sob ahina ase de. To bishi bhag to ama karne tahan anina bikhai ase. Moikhan bishi bhag tu Wednesday te aise koile yate supermarket te sob local organic khan pabo paribo. Dusra din te bi pai hoile bi iman manu na ahe. Alag alag jaga pra tahan ani kena local products sob saman apni khan try kuribo mon hoise koile yate pai jabo. Alag daily markets bi ase hoile bi dusra khan tu etu organic bi nathake, dawai dali na phali kena market te ane la bishi ase hoile bi yate supermarket te Wednesday te aise koile moikhan ekta sob organic vegetables khan he moikhan etu pai de. Yate bi sabji la bishi ase. Aro moikhan yate pra left jaise koile, left te jabo. Esther kene ase, kot jai ase? Bhal ase, bhal ase, we. Acha. Kenika Wednesday etu one week te ek bar he yate tu bazar kure, to sob local organic khan saman bi ahina thake. Apni shopping kurina dam khan bi kenika ase, local products khan apni kini kena aha la tu? Bhal ase, saman sob pai, local ekdom pai. I prefer this market because these days we need organic. So, organic bishi pai, bishi bhal lage. Acha. Ya, dam tu ase, dam tu bishi ase, hoile bi organic tu pai. Acha, ine bishi bhag tu che, local ama khan busti khan pra ani na, dam tu compare, market, alag market la compare kurise koile kenika ase? Reasonable ase na kenika ase? Dam ase, olop dam ase. Dam ase? We. Acha, thik ase, thank you so much. Moikhan yate aro yate phale jabo. Bishi bhag moikhan local khan logote interaction kurise koile, ekta tu commonly moikhan hunibo para tu, olop tu saman tu alag market te compare kurise koile, olop saman laga dam tu olop bishi ase koi. Etu tu bargain kura la opor te ase hoile bi, bishi bhag khua tu yate supermarket te olop dam tu bishi ase koi de. To saman laga opor te bi ase, quality laga opor te bi ase. Etu tu kina manu laga opor te hobo, hoile bi kha saman, sabji khan tu koise koile tu yate bishi bhag moikhan prefer kuri kena ahe. To aji just randomly moikhan apni khan ke market te, aji Wednesday market te kinika local entrepreneur nohoile bi local khan ke tahan la saman ani na bikhai bole kinika support kure. One week te Wednesday te tahan etu khuli kena ahi thake, aro bishi bhag tu yate ahi kena second hand saman hobi, kha saman hoile bi yate ahi kena etu khuli kena aha laga ase. Dam tu alag alag ase, quality aro products khan la opor te bi ase. To enika khobor aro moikhan etu ahi kena saman khan laga opor te bi apni khan ke aro update kuri thakibo. Aji nimite imane hobo, moi Adonai Re, with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Etia khata break lobo, sai thakibi. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back. Indian Red Cross Society laga Nagaland State Branch pra aji May 8 te Keeping Humanity Alive laga theme chulai kena World Red Cross Day manaishe Red Cross Complex Kohima laga conference hall pra. Yate Initiatives of Change India laga member Niketo Iralu pra special guest hoi kena aishe. Kotha kura homoi Iralu koishe ki Red Cross movement tu ekta movement hobole lage. Kude hate, fear, greed aro power lagia pra heal kuribole lage. Tai koishe ki manu khan nijor laga duty na mil society to manu pra bana black hole de giri jabo koi kena. Listen to the sound of my voice. Can you feel the beat of my heart? Listen to the questions I have. Listen to me. So very simple to see what we need. Give us hope. My voice is calling. Can you see? Look in my eyes. I thank the organizers of this occasion for the honor and privilege given to me to speak on the subject for today. Yet, needless to say, I am keenly conscious of the responsibility that goes with the privilege, which I believe is to help in developing the understanding and thinking in each one of us to ensure the continuing effectiveness of the Red Cross Society in today's situation of all-round deterioration in our own state, region, and globally. And from all that we are seeing, hearing, and experiencing of conflict situations going out of control on all continents, we know how important the effectiveness of the Red Cross Society and movement is for our world in peril. The official theme of the Red Cross Society globally is "Through Humanity to Peace." Through Humanity to Peace. The theme declared for this unpredictable, increasingly dangerous year of 2024 is keeping humanity alive. Both these things bring in humanity in its entirety, made up of all human beings, as the decisive factor in achieving peace and keeping humanity alive by stopping all that lead to killings. Cornelius Sommaruga was a Swiss diplomat and also president of the International Committee of the Red Cross for 12 years. He became the president of the International Association of Initiatives of Change, the organization with which I'm associated. I had the privilege of getting to know him and his thinking. He always talked about the urgent need of globalization of responsibility. Globalization of responsibility. He said, if globalization of responsibility is not understood and accepted by everyone today as normal thinking and living, exploitation of economic and political globalization would inevitably result in massive corruption, violence, and unmanageable killings worldwide. This was what burned in his thinking as a world leader. He died just about 3 months ago. He was a statesman who understood his times and acted and spoke out correctly. Kohima aro Jessami rasta, especially Chakaba aro Kikruma laga maju te thakia toh bishi bia hoi kena thakia nimite National People's Party, PAC pra NHIDCL ke sai dibi koi kena matishe. NPP koishe ki ja 2 saal opor nishina pra etu rasta chulabole napari kena ase. Kintu pura neglect kuri kena ase. Etu rasta toh rasta bi matibole napara hua koishe. Party pra koishe ki organization aro manu bishi pra bi etu mamla opor awaz uthai thake. Kintu concern authority pra eku mon dia nai. Etia rasta toh mati, dust aro potholes khan pra bhorta ase aro manu ja ahia kuria khan nimite bi khatarnak hoi kena ase koishe. NPP janaishe ki ja barish laga season te manu khan rasta nimite bishi dukh paishe aro property bi bishi loss kuri dishe. Etia aro bi barish laga time te bishi dukh pabole ase koishe. Party aro koishe ki etu project shuru nahua agete rasta chutu thakile bi iman bia thakia nai aro company khan banabole naparibo koile wapas poila nishina manu khan ke banai dibole lagia koishe. NPP pra NHIDCL ke etu rasta laga stretch te juldi sai dibi koi kena M/S Ratna Infra Projects Private Limited pra bishi moina piche te bi eku kam nakuria te khushi napa janai dishe. Etia karne iman hi, sai thakibo Hornbill TV.